Nunatsinni inuit ilaasa siuaasatik kikkuunersut paasissallugit soqutigisorujussuugaat, siuaasaminnillu paasiniaasut ukiuni kingullerni amerliartorlutik. Qanga nunap naalagaasa nunatsinni nalunaarsugaasarsimasaat tamatumani palaseqarfiit nalunaarsuiffissuit ilanngullugit Danmarkimut nassiunnaartarsimapput. Nunarpullu allagaatitoqqanut 1982-imi toqqorsueqalermat allagaaterpassuit nunatsinnut utaartinneqalersimallutik. Taamaalilluni nunatsinneersut Danmarkimukanngikkaluarlutik siuaasaminnik paasiniaanissaminnut periarfissaqalerlutik. Uanga ataataga tamakkununnga siuaasat tungaanut ilisimasalissuugami. Kisianni ajoraluartumik allatugaqarsimannginnami. Taavalu toqummat tamakkua tamaviimmik tammartutut oqaatigineqarsinnaallutik. Tamatuma kingornatigut Qaqortumi eqqartorlugit Høeghit ataatsimik katerisimaarluta eqqartulerpagut siuaasatsinnut tunngasut. Paasigakkillu tamakku ilaatigut ilisimasaat annikitsuarakasiusut ittukkuinnaannik killillit. Pisoqaanerit tamaasa eqqaamarpianngikkaat. Taava taamanikkuminngaanniit allattulersimavakka. Ilaanni tassa isertoqartarpugut siuaasaminik misissuiartortunik. Taavalu tassani eriarluta taava takoqqinneq ajorpugut. Qanormaa pisariutigisoq paasisarpaat. Kisianni aamma inuit amerlaqaat tassa sumut pimoorullugu iluamik misissuisunik. Makkua ilisimasaraluarput ila oqaluttuaannartigut, oqaluffigineqarnitsigut kikkut qanoq ilillutik siuaasarinerigut. Kisianni ilaatigut aamma ilisimaneq ajoramik ukioq sunaana ulloq suna qaammat suna inunngorsimanersoq. Qanga katissimanersoq allallu kikkut umeerarineraat ilaat ilanngullugit. Suminngaanniit aallaaveqarnerlunga sumiuusimanersut, sulerisuusimanersut paaserusukkakkit. Paaserusulersimagakkit. Soorlu ila inuit arlallit taama tiguartittarput. Taavalu Frederik ataani atorluarlugu takanani paasiniaasarlutik. Assorsuaq nuannersittarpaat ilaannikkut tassa matusussanngoraangatta altaarnermut oqarfigalugu tassa anilerpugut illimmi. Taamani tiguartittartigipput. Inuup taanna nammineq pigivaa ila paaserusunik nammineq siuaasanik paasinnikkusunneq. Tassa tamatta pigigunarparput. Suu, uanga pisariaqartippara suminngaanniit aallaaveqarnerlunga. Siulikkut sulerisuusimanersut, qanoq ateqarsimanersut, immaqa meeqqanut oqaluttuarisinnaanngorniassagakku. Aamma soorlu uanga misissukkakka qatanngutsinnut angajoqqaanut ilequttannullu tunniuttarpakka. Kisianni ingerlarusaartuaramik nutartertuaannangajappoq massakkut. Maanga iseqqaarpunga 91-imi. Sivikitsunnguamik kisianni. Taava uninngateriarlugu 97-imi. Iluamik aatsaat aallartippunga maaniikkama sapaatip akunnera tamissaani. Aasakkut feriarnini. Taava 98-imi aamma sapaatip akunneri marluk. Taava 99 maaniinnitsinni januaariminngaanniit juunip tungaanut tassa maaniillattartuarpunga. Tassa aallaqqaammut immaqa unitsiinnapajaraluarpakka paasiuminaappallaaqqimmata kisianni maaniillattaaleriarama ilikkariartuarpakka allattarneri taamanikkut. Massakkut maani 1800 aallartilaarnerani allatarisimasaat iluamik atuarsinnaanikuuakka allannerluppallaanngikkaangata. Misissuilluni aallartikkaanni killiffeqanngiusartutut ingerlasussaagami. Taava aamma paaserusunnarsisarami imaaliinnarlugu ilisimanngikkaanni inuk qanga taanna toqusimanersoq, aamma toquffiit ilanngullugu ujartussaallugu katissimappat, ukioq suna ulloq suna katissimanersoq sumi, nunami sumi, illoqarfimmi sumi. Tamakku tamaasa ilanngussorlugit takuneqarsinnaassaramik. Soorlu aamma suna toqqutigisimaneraat. Tamakku ilaatigut taama ilanngullugu paasiniarneqarsinnaapput. Tassa oqarfigisarpugut aallaqqaammut iseraangata. Taava tassa aajukua ima misissuiffigisinnaasatit. Taava soorunami siunnersortarpagut. Aammalu taakkua oqaluffiup allagaasui nutaanngitsut atuaruminaatsorujussuusarami ilai. allattaasut nutaanngitsut atorneqarami taamanikkut goteskrift ila. Soorunami aperigaangatta ikiortarpagut. Tassa taakkua kirkebog pigisagut ila. Allattoqqaarfii maani toqqorsivitsinniitippagut ikuallassinnaanngitsumik. Taavalu inunnik imaluunniit siuaasaminik misissuisunit atorneqassagaangata kopeertarpagut. Taavalu taakku kopiivit misissuiffigisarpaat. Ukua siullermik Meddelelse om Grønland bind 61. Tassani tassa Sisimiuninngaanniit kujammut eqqartorneqarnerani allaaserisat. Taakku tunuata tungaaniikkamik qallunaat Kalaallit Nunaanniisimasut aqqi ukioq suna koloniimi sorlermi imaluunniit niuertoqarfimmi sorlermi sulisimanersut, palasiunersut, nakorsaanersut imaluunniit allanik tamakkununnga attuumassuteqarnersut. Taakkunani paasissutissarpassuarujussuit pissarsiarineqarsinnaapput. Pissutigalugu tamakkua immikkut kingiliaqutillit, Lundiusinnaapput, Motzfeldtiusinnaapput, Høegikkuusinnaapput. Taakkua qallunaaninngaanniit imaluunniit Europamiuninngaanniit aallartikkajuttuusaramik. Tassalu taakkua tassannga takuneqarsinnaallutik. Atuakkamik tassa. Una aamma tassa suminngaanniit taava aallartippit, paasinialeravit? Una pillugu imaattoq nagguissi misissulerakku suminngaanniit aallartippit? Imaattoq kirkebogersuit aamma atorsimassagunarakkit. Qujanartumik siuaasat ilaat Ingvar Carnes Thorup Schmidt, men Schmidt Thorup. Taanna Kalaallit Nunaanniinnermini allattuarsimagami. 1856-imi Kalaallit Nunaanni pisimavoq. Taavalu aamma tamatuma siornatigut Danmarkimiitillunilu ullorsiuteqarsimagami siuaasanik allattuarisimagami. 1700-kkut aallartinnerat tikillugu kingumut allattuaralugit. Taava qatanngutimik kikkut meeraarineraat Danmarkimiittut tamakku tamaasa ilanngullugit allattorlugit. Tassunga killeqarlutik. Taava tassanngaanniit tassa ingerlateqqinniarsarisimavakka Kalaallit Nunaanni taakku kinguaavi. Takusinnaasakka naapittorlugit allattuarputit amerlasoorujussuarnik, qanga aallartippit taamannak misissuillutit? Tassa 1981-imi tunngaviup taakkua sanallugu aallartinnikuuakka, kisianni oqaluffinni imaluunniit katersugaasivinnit assigiinngitsut paasissutissat kingusinnerusukkut 1985 maani missaani aatsaat taakku aallartiffigivakka. Angerlarsimaffinni pigisakka killeqalermata. Killeqalermata taava qanoq iliorpit? Tassa killeqalermata kirkebogit saaffigaakka. Tassa pisoqalaajupput. Taamanikkut ajoqersuisullu tikimmata allattorlugit aallartinneqarsimapput. Pisoqaanerpaaq ullumikkut pigisarput 1733-minngaanneerpoq. Qatanngutigiinniat Herrnhutit allattuiffiat. Tamakku pisoqarsuit tamaasa maani pingaasigiit? Tassa tamaasa piginngilagut ajoraluartumik. Imaappoq ilai tammartarsimapput ilaannikkut, uffa nalunaarsorsimagaluartoq pigisariaqarigut. Kisianni suna peqqutigalugu naluagut tammartarsimapput. Tassa uagut nunasiatut Danmarkimut atagatta. Taamanikkullu 1700 aallartilaarnerani kunngi taamanikkut inatsisiliortuupput kunngit naalakkiutai peqqussutai atorneqartarput. Taavalu tassanngaanniit biskoppit aalajangiisarput taamannak allattuinissamut. Una palaseqarfik eqqarsaatigalugu. Anders Olsenip ernera Kangaamiuni taanna inunngornikuuvoq 1760-imi, Igalikumilu 1826-mi toqulluni. Taanna taassuma paniisilaat Juditha Andersen. Tassa uanga taanna siuaasama ilagaat. Taassuma uisaaraa qallunaaq Hans Jakob Hansen. Taakku tassa angajulliliaat Johannes Christian Hansen. Tunumut Gustav Olsenimut aquttuunikoq Hanseeraq. Taassuma nuliaminit siullermik Kleistimit meeraasa ilagaat Niels Hansen. Taava Niels Hansenip Anne Marie Motzfeldtimut katippoq. Taakkulu paniisa ilaat Bolette Hansen uanga ataatannut Knud Høegh Olsenimut katilluni. Taava tassa aajuku taakku qatanngutigiit Niels Hansenikkut Anne Marie Motzfeldtillu meeraat aajuku allattorsimavakka. Taamaarujussuaq misissuereerputit, taakku sumut atussavigit? Tassa soorlu aamma siullerpaamik anguniarpara uanga nammineq kinguaakka pigisaqarnissaat uanga qaqugu qimuuteriataassagaluaruma. Taanna tassa ataatama taama iliorsimanera uanga nuannarinnginnermik kinguaakka taama miillugit aamma sannappakka. Kisianni aamma soorunami Arnarsu Olsenimik aamma kinguaarpassuit allattuarigakkit aamma uanga Arnarsu Olsenimik kinguaavisunut ilaagama. Taanna Igalikumiut katersugaat taanna aamma ilannguttussaavoq. Ilaqutaasut ilinnut saaffiginnittarpaat soorlu illit nalunaarsukkannik piumallutit? Assigiinngitsunik saaffigineqartarpunga. Paasisimariaramikku tamakkuninnga assigiinngitsunik soqutigilaartunga. Soorlu aamma assersuutigalugu Kaaleerannguaq aamma kinguaariinnut tunngatillugu aamma atuakkiornikuuvoq. Kaaleerannguup immaqa aamma arlaatigut tusarsimariaramiuk uanga siuaasannut tunngasunik ningiora aatagalu. Maannakkut ukiut taama soorlu ittoralu. Taakku aamma paasiniarnikuuai uannut. Qanga inuusimasoq qanga toqusimanersoq. Una Anders Olsen taariarakku tassa qularnanngitsumik Danmarkimiinngikkuni sumiuunerpoq, immaqa Norgemiuuvoq. Norgemiuuvoq. Maani paasiniakkatit, maani misissukkatit, nunatsinnut taamaallaat killippaat? Kalaallit Nunaanni paasiniakkakka nunatsinnut killipput. Kisianni qujanavissumik Qaqortumi ikinngutiga Kaj Egede aamma Norgemi paasiniaasimavoq Arnarsu Olsen siuaasannut tunngatillugu. Taava tassanngaanniit pissarsiagut Kaj Egede suleqatigiilluta Igalikumiut katerisimaarmata. Taanna aamma kalaallisut nutserlugulu uanga Arnarsu Olsenip Kalaallit Nunaanni sulinerani suliani ilanngullugu, sulequtitut ilanngullugu sananikuuarput. Tassami Norgemi suli misissuinissaq pisariaqarpa Anders Olsenip siuavi eqqarsaatigalugit ilissi siuaasut? Anders Olsen siuavi annertunerusumik Norgemi immaqa paasiniaqqinneqarsinnaanngillat. Kisianni soqutiginarsinnaasut uaniittarput. Taakku Anders Olsenip siuaasaasa Norgemiiginnartut kinguaavi kikkunukua. Kalaallinut ilaqutaasinnaasut kisianni Norgemiiginnarnikut. Taamaattoqarunarpa? Suu, taamaattoqarpoq. Kaj Egedep naammattoorsimavaa aallaaviunngilarput soorlu Igalikumiutoqarsuit tamakku ilaat, uummaruloorluni tassa Anders Olsenimut kinguaaviusoq. Aalisaqarfinni makkua nalunaarsukkat kirkebogini taaneqartartut. Aamma sumiiffinni ataasiakkaani tamakku pisoqarsuit pigineqarpaat? Sumiiffinni ataasiakkaani pigineqanngillat, maanga nassiunneqartarput. Soorlu assersuutigalugu taasinnaavara palasit allattugaataat ministerialip bogini taaneqartartut. Taakkua soorlu 1781-imi allattorlugit aallartissimagunikkit. Ila. Taava 1881-imut eqqarsaatigiinnarlugu. Taava aatsaat ukiut 100 qaangiuppata maanga nassiunneqarsinnaapput. Taavali taakku saniatigut, palasit allattugaataat saniatigut ajoqit, ajoqiuneralluunniit aamma allattuisarput. Kopibogimik taasarparput. Kisianni assannik allatut. Kisianni taakkua tassa maanga nassiunneqarsinnaapput, ukiut soorlu naappalluunniit taanna. Kisianni taanna ministerialip bogi illoqarfimmiittarpoq. Naaneraninngaanniit ukiut 100 aatsaat naammassippata. Tassa aamma palasit taanna suli atorfissaqartittuartaramikkit ila. Kisianni una ajoqit allattugaat maanga nassiunneqarsinnaasarlutik. Maani aaqqissuussaasumik makkua suliarineqanngillermata qanoruna ima iliortoqartarsimasoq? Tassa taakkua kirkebogit taakkua nassiussorneqartarsimapput. Kisianni allat, soorlu allagaataannaat makkua suliffeqarfiit immaqalu naalagaasa aammalu imaat allagaataat aammalu aamma niuertut. Tassa katersorneqartarsimapput qanga nunap naalagaa Kujataani Nuummi najugaqarsimavoq taavalu nunap naalagaa avannaani Qeqertarsuarmiissimalluni. Taavalu taamanikkut taakkua illoqarfiit allagaataasiveqarsimapput, arkiveqarsimapput, taava tassaniissimapput ukiorpassuit allagaaterpassuit. Ilaatigut oqaluttuunneqartarpunga siuligut imaassimasut. Kisianni oqaluttuarsagaasartakkakka immaqa 1900 aallartilaarnerani, 1800-kkut naalerneranni. Makku 1800 qeqqata missaani pisimasut tusarnikuunngilakka, imaluunniit 1800 aallartilaarnerani. Tassa ilaatigut oqaluttuarsiarisartakkakka ilai ilumoortuusimanngitsut paasivakka. Ilai ilumoortuupput. Aamma nutaanik oqaluttuassarsiuvunga arlalinnik ilaquttannut. Unnersiutigisarpigit massakkut taakku ilaquttannut? Suu. Qanormitaava? Tassa eqqaasarakkit soorlu nassaaraangama nuannersunik atinik imaluunniit suminngaanniit aallaaveqarnerinik. Qatanngutikka oqarfigipallattarpakka imaat nassaarama imaat misissukkannik nutaanik. Sumut killinniarpit? Taamannak tassa piffissangaatsiarsuup atoreerpat. Sumut killinniarpit tamakkua massakkut paasiniakkatit? Tassa massakkut ajoqersuisoqalernerata kingorna allattukka siulliit taakkua killiffigaakka maani nunatsinni uanga siunnik. Taassuma siornatigut allattugaqanngilaq. Taava kisianni Danmarkiminngaanniit siulitta ilai qallunaat maanga pisimasut misissorussinnaagaluarpakka periarfissaqartuuguma. Kisianni massakkuunngitsoq immaqa kingusinnerusukkut. Massakkorpiaq suna misissugaraajuk? Tassa 1800, 1770, 80 missaaniittut allattukkat misissorpakka. Tassani aamma nassaallattaavunga ilaquttanut tunngasunik. Aammalu una oqaatigisariaqarpoq Hans Hedtoft ajunaarmat 1959-imi Kujataata allattugaaterpassuit tassa tassunga kiggussaapput. Sisimiuninngaanniit kujammut. Tamakkua misissuiniartut soorlu taakkua attaviinnaq eqqaavutit. Aap. Qanoq periarfissaqarpat? Uku annaaneqarsimasut. Aap, tassa taakkua periarfissaaleqissunnassapput ilaannikkut imaassinnaavoq ukua mandtalslistinik taasartakkagut tassa inuit allattorsimaffii qanga assilillugit kuperlugit allanneqartarsimapput. Imaassinnaavoq taakkua Rigsarkivimiittut iluamik taakkua nalunaarsorneqanngillat suli. Kisianni kirkebogiunngitsut. Ima oqarsinnaavunga ataatsimut, ila nunatta Kujataata oqaluttuassartaata annersaa tassuuna kiggunneqarpoq. Kirkebogiinnaannginnamik aamma allagaaterpassuit soorlu niuertut aammalu nunap naalagaata allallu allattuarpassuit taamaalillutik kiggunneqarput. Tassa taamanikkuuna imanna aallartissimavoq Danmarkimi arkivarit ilaat Dalgaard maanga nunatsinnut takuniaasimagami qanoq nunatta allagaataa toqqortai imaluunniit allagaatai innersut takuniarlugit. Taavalu takoriaramigit taama Qeqertarsuarmiittut Nuummiittullu assut annaannialersimagamigit taakkua imaat oqaluttuassartaat Kalaallit Nunaata tamaani asuli toqqortaaginnartut nakkutigeqqinneqarpiaratik. Suliniuteqalersimavoq taamanikkut 1958-imi. Taavalu taanna suliniutaat kingornatigut tassa taakkua Kujataaninngaanniit Hans Hedtoftikkut 59-imi kiggunneqarput. Soorunami taanna siunartarisimanngikkaluaqaa, kisianni tassa taama pivoq. Taamaammat soorlu ilinniartut maani paasiniaagaangamik, soorlu Kujataa pillugu paasiniaagaangamik taamaattunik ilisimatusartunik isersimasoqaraangatta. Tassa assorujussuaq ujaasiniarnermik taanna akornutaasarpoq soorunami. Kisianni Avannaata oqaluttuassartaa tassa annertunerusumik paasissutissanik peqarfigaarput. Tassa soqutiginarnerpaat ilagaat ajoraluartumik taanna Hans Hedtoftip umiarneratigut 1959-imi Kujataani allattugaaterpassuit tamarmik kiggunneqarnerat. Kisianni assigiinngitsut KGH-p allattugaatai Danmarkimiittut Rigsarkivimit nassaarineqarsinnaasut immaqa pisoqqat. Tamakku aqqutigalugit ilaatigut paasissutissanik allanik pissarsisoqarsinnaassaaq. Tassa soorunami nalunaarsorneqartarsimanngillat taamanikkut ajoqersuiartortut tikimmata aatsaat taamannak nalunaarsuineq aallartissimavoq. Kisianni aamma eqqaasinnaavara taakkunani oqaluffiit atuagasuini imaluunniit kirkebogiini allassimasoqartarmat aamma ilaasaramik inuit ilaat kuisimanngikkaluartut. Taava. Kisianni takuneqarsinnaavoq immikkoortiarlugu ila kuisimanngitsut, namminneq kalaallisut aqqi allassimasarput. Kuisimasulli qallunaat atserneqartarsimallutik. Kisianni aamma nalaatigut taanna kuisimanngitsut allatneqartarsimalluni kuisimanngitsoq. Tassa massakkut angunikuuakka siulima ilaasa kuisimaleqqaaramik, kuiseqqaaramik. Qanoq ateqarsimaneri, inuit kinguliaqanngikkallarmata. Imaat, nuannerpoq aamma kuisimanngikkallaramik aterisimasaat paasillugit, nassaaralugit, allassimasaramik. Soorlu assersuutigalugu anaanannik siuli, anaanaga Luisinnioriarami, taava siuli, kuisimasoq siulleq Thomasimik ateqarsimavoq, tassa aterisimavara. Taava allassimanera malinnarlugu Nungaq aterisimavaa. Taava nulia Paneeraq taamaassimagunarpoq. Taava Regginamik ateqalersimavoq. Taavalu ernerat aamma Louis, Louis Kanioq. Taakku pingasullit ataatsikkut kuisimagamik. Tassa taakku kuisimasut siulliit nassaarisakka. Soormitaava kirkebogini soorlu takuneqarsinnaasoq aamma inuit qanoq pissuseqarnerat aamma ilanngullugu allanneqarsimallutik? Tassa ilaannikkut taamanna allattuisarsimapput palasit. Soorlu qulaani allassimavoq inuup pisinnaasai. Kundskab. Taavalu mimia ilaalu ilanngullugit. Taava tassani pisinnaasaa allanneqartarpoq poqernersoq, pikkorinnersoq, imaluunniit pikkorlunnersoq. Taava ilaannikkut ilasarsimavaa aamma inuunerluttoq, inuunerluttuusoq. Tassani inuunerlunnermik pineqartarpoq soorlu uersiaqarsimappat. Ilisimaneqarnerpa Danmarkimi taama aamma allattuisoqartarsimanersoq? Naamik, tassa Danmarkimi taanna atorneqarsimanngilaq, taamaallaat nunatsinni. Soormitaava? Tassa taanna akisinnaanngilara, tassa taamanikkut immaqa pissuserisimavaat taamannak inunnik nalilersuineq. Nalunngilara inuit ilarpassuisa taanna tupaallaatigisara taama nunat allanut Danmarkikkunni soorlu paasiniaasartut paasigaangamikku pitsaavallaanngitsumik soorlu siuaaseqarsimallutik unitsittaraat aamma taanna nalunngilara. Kisianni uanga tamakku annertuumik soqutiginagit suliakka ingerlappakka. Aamma ilaanni nutaanngitsorujussuarnik peqarpugut. Taakkualu allaat kupernissaanut iluatigisaratsigit soorlu aserfallappallaarsimagaangata assilillugit. Taavalu assileriarlugit mikrofissinngorlugit taamannak imaluunniit mikrofilminngorlugit takanani aamma pigivagut allaateqarfimmi inunnut misissugassiaralugit. Katersugaasivinnit sinerissami pigineqarput tamakkua mikisuaranngorlugit assilisat. Tassanilu taava 1800-kkunni inuit kisinneqarneranni kikkut suminnga najugaqarnersut, kikkut kinguaavinersut, qassinik ukioqarnersut tassani aamma tamarmik allattugaasarami. Taakku tassa aamma tunngaviulluartunik ilaanikuupput. Nalunngisakka naapertorlugit kalaaleqatitta, kalaaleqatigut marluk, tassa Kaalerinnguaq Heilmann aamma Otto Sandgreen, siuasatik pillugit atuakkiaqarsimapput. Allanik atuakkiortoqarsimanerpa? Tassa atuakkiorsimapput taakkua, kisianni aamma saniatigut taakkua soorlu Ostermanni. Taakkuninnga kinguaariit arlalissuit misissornikuuaat, massakkorpiaq taagorsinnaanngilakka kisianni Sandgrenikkut soorlu taakkua aamma Otto Sandgren misissorpai. Kinguaariit arlallit misissorneqarnikuupput soorlu makkua naggatit soorlu maani Norgemiut siuaasallit, svenskinik qallunaatut siuaasallit tamakku misissorneqarnikuupput. Aamma eqqaasinnaavara uanga suleqatiga massakkut Niels Frandsenip. Taakkuninnga soqutigisaqartuugami ila kinguaariit allattorsimaffiginik. Suliaqarpoq taamaattumik. Naqinnissaanut piareeqqagaluarpoq, kisianni suli naqinneqanngitsoq. Kaalerinnguaq Heilmann aamma Otto Sandgreni tassa siuasatit pillugit atuakkiaqarput, illimmita qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa naatsorsuutigaara assigiinngitsut immaqa saqqummersinneqarsinnaasut. Arnarsu Olsenip sumut tunngasut taakkua tassa piareerikkannertut oqaatigineqarsinnaapput. Pisoqaanerpaat 1920 tungaanut assigiinngitsut allattukkakka tassaniipput. Taava aamma uanga nammineq siuaasatta Akitamik pisagaat Anne Margrethe Høeghip. Taakkua aamma kinguaavi siuaasaanullu tunngasut aamma taakkua aamma naammassisut aamma oqaatigineqarsinnaapput. Kiisalu Motzfeldtikkunnut tunngasut, Lundikkunnut tunngasut. Tamakkua aamma tassa piareerput. Nielsenit Kujataani savaatillit aamma piareeqqapput. Maannakkut ingerlanniakkama aamma ilagaat Frederiksenit, Kleistit, kisianni taakku Kleist annertoorujussuugamik. Taakku imaaliinnarlugit naammassineqarsinnaanngikkallartut maannakkut isigaakka. Taakkua piffissarujussuaq atorsimagunarpaat. Massakkut uanga allamik suliffeqarlungalu saniatigut taanna samminiarnera arriitsuararsuarmik siumut ingerlagami. Piffissaq ngaatsiarsuaq atugassaagunarami. Aamma taannaannagit sammillugu sivisuumik. Aatsaat atuakkiortoqarsinnaagunarami. Oqaluffiup allagaatai saniatigut soorlu niuertup allagaatai. Taamani periarfissaapput misissuilluarnissamut. Tassani allattorneqartarsimapput allaat piniartut. Taakku piniarluartuunersut, imaluunniit pinerrarluttuunersut. Taavalu aamma Grønlænderbogimik taaneqartartoq taamanikkut allattortarsimavaat qassinik pisaqarsimanersoq. Taava taakkua pisami saniatigut suut pisiarisimaneraat. Tassa ila inuit taamanikkut malittarineqarsinnaalluinnarput qanoq inuuneqarsimanersut. Kisianni qularnanngitsumik piffissarujussuaq atorlugu tamakkua misissugassaassapput. Ilaa tassa, immaqa uterittuusariaqarpinut. Suu. Tassa taamaattoq. Imaasiallaannarluni misissorneqarsinnaanillu uagulluunniit nammineq arkivarilu ilaa aamma piffissarujorujussuaq atorlugu misissuisarpugut tamakkununnga. Ukumi massakkut ila siuaasatit pillugit paasiniarutit. Taamanikkulli inuummata imaat suna inuussutissarsiutigisimaneraat aamma ilanngullugit paasiniarniarpiuk, soorlu ilaatigut takuneqarsinnaasaramik rigsdagalerinik qanoq atsigisunik aningaasarsiaqarsimanersoq. Tamakkua aamma ilanngullugit misissussanerpigit? Tamakkua tassa KGH-p arkivitoqarsuani tamakku paasineqarsinnaapput. Soqutissat ukununnga oqaluffinnut tunngasut immaqa allattaajussuuneq taakkununnga tunngasut naammassippata tamakkua ilanngussorneqarsinnaapput saniatigut. Piffissaq apeqqutaaginnarpoq qanoq annertusumik piffissaqarneq. Kalaallit Nunaanni tamakkua takuneqarsinnaanersut imaluunniit Danmarkiliarluni Rigsarkivimikarluni aatsaat pissarsiarineqarsinnaanersut. Suliassarput una annerpaajuvoq ila suliffeqarfiit, Namminersornerusut Kommunit taavalu palaseqarfiit allallu. Kalaallit Nunatta oqaluttuassartaata ila qanoq paaqqutarineqarnera aammalu katersornissaa ullumikkumut suli tamakku allagarpassuit pisut. Tassa taakkua suliassatsinnik annerpaajugami. Una siuaasaminik paasiniaaneq annikitsuarannguamik taamaallaat uagutsinninngaanniit suliarineqartarpoq. Kisianni maani Nuummiittut namminneq inuit namminneq aammaluunniit tikeraartut maani uagutsinnut paasiniaasinnaapput. Imaasoqarsinnaanerluni siuaasakka, siuaasara imannak ateqarpoq. Ilissinnut taava immaqa imissutigineqarlunilusooq, taamaaliortoqarsinnaava? Tassa taamaasiorsinnaanngilagut, piffissaqanngilagut taamannak. Avataaninngaanniit allaarsisarpugut taamani paasiniaasunik siuaasaminnik. Kisianni piffissaqarfiginngilluinnarpagut tamakku privatit akinissaat. Kisianni namminneq tikilluaqqusaapput uagutsinnut nukarlimmik misissuinissamut. Aamma siunertaqarpoq massakkut ila katersugaasiviit, sinerissami katersugaasiviit siunissami immaqaluunniit aamma ilaat pisaartoreerput, soorlu namminneq illoqarfimmi kirkebogi soorlu aamma uagutsitut ilillugit mikrofisinngorlugit piginissaat, taamaalillugit taava illoqarfimmi ataasiakkaani misissuerusuttut periarfissinnaallugit tassuuna. Immaqa qularnanngitsumik inuit ilaasa siuaasatik nalusarpaat. Ima kisiannili paaserusukkaluarlugu. Ilissi tamatumuuna qanoq ikiuussinnaavisi? Tassa soorlu taanna oqaatigereeraat allakkatigut saaffiginnittut akisarpagut piffissaqarfiginagu taanna tamakkuninnga suliaqarnissarput. Kisianni innersuuttarpagut namminneq illoqarfimmi palaseqarfinnulluunniit imaluunniit tassunga soorlu taareeraat taanna katersugaasivimminni aamma pigineraat taakkua kiinikupugut mikrofissinngorlugit paasiniaasinnaapput. Tassa siunissami taanna siunertarineqarpoq aamma taamaasiartuaarnissaa.